Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe as you do so. May God bless you in Jesus' name, inshallah. Amen. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, May Edochie is set for another journey. Na so, my people, May Edochie don prepare for the next journey, not in obodo oyibo, this time for obodo Nigeria. Very soon and soonest, May Edochie will be in Abuja for her 20% sales on her products and that of Misiano Skincare. Hey, weleke! My people, the same Abuja wey some people use take dey scatter our face for the social media, the same Abuja wey Judy Austin and Yul Edochie no let us drink water put cup for down, as if Abuja don change to America, as if Abuja don change to obodo oyibo. My people, the same Abuja na our Queen May Edochie dey go do her sales. We all know that May Edochie just came back for the real obodo oyibo. The moment May Edochie enter obodo oyibo, na there be the beginning of the problem of Judy Austin and Yul Edochie. These two people start to dey take Panadol for another person headache. Hey, wele, my people. Before May Edochie from obodo oyibo come Nigeria, it was not a small gbas gbos. May Edochie still enter Nigeria, they still continue. Hi, my people. Now, May Edochie don reach Nigeria, another traveling and another journey again. This one, Judy Austin don provoke o. She say she cannot keep this in herself anymore. Say this time around, May Edochie made a big mistake. Hey, whoa, my people, my fans of May Edochie, online in-laws, abeg, make una come, make we come judge this matter. According to Judy Austin o, we all know say May Edochie is going to Abuja to do her sale. She wan go sell her product. She's not going for flexing. She's not going for vacation. She's going to sell her product. Yes, so my people. So my lovely fans, as May Edochie don prepare for this journey, na there Judy Austin come go into the social media, find out that May Edochie is coming to Abuja. They say Judy Austin come provoke, say on what reason, on what account should May Edochie be in Abuja? Eh? So this one na true. So Judy Austin, na you dey decide on which side person go go and which side person no go go. According to the information o, they say Judy Austin, when she saw it that May Edochie is coming to Abuja, Judy Austin personally on her own use Yul Edochie phone take send message to May Edochie that May Edochie should stay off Abuja. Hey, my people. May Edochie should please stay off Abuja. Abuja is for her. According to Judy Austin, she tell May Edochie say when she and Yul Edochie decided to open Easy Milling Company Limited, Yul Edochie is already familiar with people in Lagos. He knows everything about Lagos, the whole corridor, the whole corner, the whole shortcut. Yul Edochie knows everywhere. They would have opened the company headquarter in Lagos. But because say May Edochie dey Lagos, e say Yul Edochie come say make dem come Abuja so that May Edochie go dey Lagos, so that the distance e go dey. So she say she herself respect her husband, which is Yul Edochie. Both of them, they come come Abuja. She say now wey dem dey Abuja, they don give May Edochie a distance. They don give May Edochie a space. They are no longer in May Edochie space. Neither are they in Judy Austin, neither are they in May Edochie, they are disturbing May Edochie. According to Judy Austin o, he said they don give May Edochie gap. They leave the whole of Lagos as e big reach. They leave am for May Edochie. She say she no see the reason now wey go come make May Edochie carry her bag say they come Abuja. According to Judy Austin, she say it is totally wrong for May Edochie to come to Abuja. She say May Edochie should please do her sales in Lagos. Make e tell people wey dey Abuja say who wan come buy, make dem come buy for Lagos. Say May Edochie don get right wey she go take enter Abuja. Eweleke. Make una see CEO. CEO of Isimili Global Limited, she don talk o. She say she don't want to see May Edochie in Abuja. That if May Edochie know what is good for her, she should respect herself and stay in Lagos. That May Edochie should not come and spoil things for them. They suffer come Abuja, come hide their head now. Now May Edochie dey think of to come Abuja, come spoil things. My people, my people, things dey happen. The same Judy Austin now, they say, come dey begin dey drag May Edochie. Dey tell May Edochie say she have destroyed everything for her. She have destroyed her marriage. She have destroyed Yul Edochie. Say May Edochie go put something for forehead wey Yul Edochie dey see, wey Yul Edochie take dey behave anyhow. Hey, my people, according to Judy Austin o, e say make May Edochie stay in Lagos. Make May Edochie no risk am enter Abuja. Say she go scatter the place. Judy Austin, please, we are waiting for you. Please just come, make you come scatter. So my lovely fans, they say these are the threats that Judy Austin was giving to May Edochie. According to her, she say May Edochie stepping in, May Edochie stepping in in Abuja go destroy a lot of things. She say the company now and everything, they are trying to build trust, trying to build it up. May Edochie now wan come scatter the remaining leg wey e remain. Because according to her, she say once May Edochie enter Abuja now, everybody go begin dey hail May Edochie. According to Judy Austin, she said the reason why they have not posted since then, it is because of May Edochie. May Edochie has been blocking them because they know say if they post, they go attack them. Na im make for their own mental health issue, na im make they no dey post any video, they no dey put anything for social media because of the same May Edochie. She said because of the same May Edochie, Yul Edochie raised his hand on her. Because of the same May Edochie, when he go do sham, Yul Edochie now has chased him. They are fighting every day, and Yul Edochie want to chase her out of her house. Hey, hey. Because today Yul Edochie go beat am, come outside. Tomorrow she go still run come. So right now she's putting all the blames of her life upon May Edochie. Una see am, all these things wey I just dey talk since, Judy Austin say May Edochie na im be the problem. Na May Edochie be the cause of the whole problem. Una dey hear something? Say right now, make May Edochie no try am enter Abuja. She went as far as saying, telling May Edochie that if May Edochie try it, that everything can happen physical, will also happen spiritual. That May Edochie will not like what will happen to her. My people, they say Misiano Skincare, AY wife, Anita Joseph, they say they don call. Make una dey listen o. They say they don call Judy Austin, tell Judy Austin say if May Edochie go to Abuja and if she get common one mark for body, they say they will privately, secretly do Judy Austin wetin body dey forget. Like Judy Austin have not seen where they carry adults like that, they flog am like small pikin. They say that is what they will do to Judy Austin. And Yul Edochie go stand, go dey look, e no go fit do anything. Hey, my people, according to them, they warn Judy Austin seriously that she should not try herself. She should not allow May Edochie to have common headache, because since she's a village girl, local girl for that matter, that don't know the difference that Abuja is a capital city, a city that can harbor whosoever want to come. Abuja, they did the city for a citizen, not for people staying there. So my people, I go end this video here o. Hey, Judy Austin now say he don declare war. And May Edochie people dey let Judy Austin know say this is not war. You are too small to declare war. This is not war. Go and work on yourself. Go and maintain yourself. You go see how you go dey wan come out for social media without even Yul Edochie advising you. So my lovely fans, I will end this video here and I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe, subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, amen. My people, keep on praying for our Queen May Edochie. Yes, pray for her, because this journey she's going, you people pray for God to give her journey mercies, for God to lead her to and fro successfully, that every evil plan be planned. Every evil plan be planned by Judy Austin, it should return back to sender. May Edochie shall be covered. She shall be protected. She will go in peace and come in peace. Nothing will happen to May Edochie. She is covered. She is protected. The hands of God is upon her. They can't do anything to our Queen May Edochie. In the mighty name of Jesus, inshallah.